오늘 쓴글을 한번 읽어보도록 할게요. 아직 제목은 안 정했고요. 자존감이란 어쩌면 자기 자신에 대한 내면의 평판입니다. 타인의 시선이 아닌 내가 나를 어떻게 바라보는가에서 비롯됩니다. 난 널 사랑해. 나는 너를 자랑스럽게 생각해. 넌 정말 대단해. 이런 말들을 매일 거울 앞에선 나 자신에게 속삭입니다. 학원처럼 주문처럼 그렇게 스스로를 복돋웁니다. 하지만 문득 이런 말들이 공허하게 느껴질 때가 있습니다. 아무리 입으로 사랑을 말해도 내가 나 자신을 진심으로 좋아하지 않는다면 그 말들은 허공에 흩어지는 메아리일 뿐입니다. 스스로를 흠모하지 않는다면 마음 깊은 곳에서 그 말을 믿지 못합니다. 그렇다면 자존감, 즉 내가 나를 바라보는 평판은 어떻게 하면 더 단단해질 수 있을까요? 그 질문의 끝에서 나는 하나의 진실에 닿습니다. 바로 나와의 약속을 지키는 일. 살아보니 가장 중요한 약속은 언제나 타인과의 약속이 아니라 나 자신과의 약속이었습니다. 그리고 그 약속을 가장 자주 어기는 존재도 나 자신이었습니다. 우리는 종종 마음을 속으로 다짐합니다. 내일부터 운동을 할 거야. 책을 읽고 공부하고 나를 잘 돌볼 거야. 긍정적인 생각만 하고 아름다운 말만 하며 더 나은 하루를 살아갈 거야. 하지만 그런 다짐들이 현실을 바꾸지는 않습니다. 다짐은 생각보다 쉽습니다. 진짜 어려운 건 행동입니다. 그리고 단 하루 행동했다고 해서 그것이 곧 새로운 삶이 되지는 않습니다. 왜냐하면 내일 그 다짐을 지키지 않을 이유는 너무도 많고 유혹은 늘 손에 잡힐 듯 가까이 있기 때문입니다. 그래서 매일매일 우리는 자신과의 약속을 다시 해야 합니다. 나는 매 순간 다짐하고 또 행동하고 그 반복이 나의 정체성이 될 때까지. 하지만 나도 압니다. 나는 또 약속을 어길 겁니다. 과거에도 그랬고 미래도 그럴 것입니다. 실패는 인간의 숙명이기도 하니까요. 그래서 더욱 중요한 말이 있습니다. 오늘의 약속을 지키지 못했지만 괜찮아. 그럴 수도 있어. 난 널 사랑해. 너라서 좋아. 진정한 사랑은 조건이 세워지지 않습니다. 다정해서 똑똑해서 멋져서가 아니라 그럼에도 불구하고 하는 사랑입니다. 사랑인 것입니다. 수많은 허물과 결핍에도 불구하고 그 존재 자체를 사랑하는 감정. 나 자신에게도 그래야 합니다. 나는 때로 나를 실망시키고 스스로를 속이기도 합니다. 그럼에도 불구하고 나는 나를 사랑합니다. 나라는 존재가 존재하는 것만으로도 충분하다고. 그렇게 말해줄 수 있는 힘, 그것이 자존감의 뿌리이고 진정한 자기의 시작입니다. 결국 자존감은 화려한 학원이나 격려로 채워지는 것이 아닙니다. 작은 행동 하나, 어제의 나보다 오늘 조금 더 약속을 지키려는 마음, 실패한 날조차 나 자신에게 건네는 다정한 용서, 이 모든 것이 모여 나를 믿게 만들고 나는 그렇게 조금씩 나 자신과 사랑에 빠져갑니다. 자존감은 멀리 있는 이상형이 아닙니다. 그건 매일의 선택이고 매일의 태도입니다. 그리고 무엇보다 나는 오늘도 나를 사랑한다 라고 고유하고 단단한 고백입니다. 영어 부분도 한번 읽어보도록 할게요. Self-esteem, a love that begins within. 오케이, 여기 좀 맞추고요. Self-esteem is perhaps an internal reputation. Self-esteem is perhaps an internal reputation I hold about myself. It doesn't come from the eyes of others, but from how I see myself. I love you. I'm proud of you. You are truly amazing. I whisper these words to myself every day as I stand before the mirror, like affirmations.
like quiet spells. In doing so, I try to lift myself up. But sometimes these words feel hollow, no matter how often I say I love myself. If I don't genuinely like who I am, those words are no more than echoes fading into the void. If I don't admire myself deeply, I can't believe these words with a whole heart. So, how does your self-esteem grow? At the end of my questioning, I arrived at one truth: keeping promises to myself. I've learned that the most sacred commitments are not to others, but to myself. And the person who breaks those promises most often is also me. We silently flow. I still start working out tomorrow. I'll start working out tomorrow. I read and study and take better care of myself. I'll think positively, speak kindly, and live better. But those promises don't change our reality, because making a promise is easy. The hard part is following through. And just one day of action is enough to reshape our lives. Temptations return, excuses come knocking, and we often sleep. So we must promise ourselves again, every day, every moment, until that repetition becomes identity. One day I break my word, and still I will break my promises again. I haven't in the past, I will in the future. Failure is a part of being human. I didn't keep my promise today, but that's okay. I still love you. I love you just because you are you. Real love is not conditional, not built on kindness, intelligence, or perfection, but on the decision to love anyway, despite the flaws, despite the setbacks. We love simply because the other exists. We must learn to do the same for ourselves, even when a disappointment, even when I disappoint or deceive myself. I can still say I love you just for being here. That is the root of self-esteem. That is where true self-love begins. Trust built slowly. Self-esteem isn't glamorous. It doesn't come from loud affirmations or motivational slogans. It built from one small act of integrity, one more kept promise than yesterday, one soft word and forgiveness when I fail. All these things together, quietly and gently, and with the time, I begin to believe in myself again. I begin to fall in love with who I am. Self-esteem isn't some far off ideal, it is daily choice, a daily tone, and above all, it is a quiet, unwavering confession. I love myself today too. Love that extends beyond me, and when I can love myself simply for being, I begin to love others in the same way, not for what they give or what they do, but for their presence alone. Because when I am rooted in being, I recognize the sacredness of others and being too. To love like that, I must first allow myself to exist as I am, because in the end, the way I treat myself becomes the way I treat others. Okay. I lost the focus. I'm sorry about that. It's okay.